وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يتقبل منا ومنكم إن شاء الله الصلاة. الله يتقبل منا ومنكم إن شاء الله الأيام الخوالي من رمضان ويطيل في أعمارنا إن شاء الله إلى شهر رمضان إن شاء الله ويجعله منا ومنكم متقبلا اللهم آمين. Allah accepte les vous, Inch'Allah, prière de l'Asr à la mosquée. Qu'Allah accepte les journées qu'on vient de faire pendant Shahr Ramadan. Et qu'Allah, Inch'Allah, nous donne l'occasion de pouvoir finir Shahr Ramadan. Juste un petit rappel, تذكرة فقط الله يبارك فيكم لي ولكم ولي أولا ثم لكم. Un petit rappel pour moi-même d'abord par rapport au Shahr Ramadan. Et après on parlera, Inch'Allah, du projet de votre mosquée, Inch'Allah Ta'ala, qui est la mosquée de tous les musulmans de Marseille. Et c'est un point crucial. بالنسبة للصيام الله يبارك فيكم فيه كتاب الإنسان يطلع عليه خاصة اللي عنده تجربة مثلا نوع من الثقافة في الحديث وكذا ممكن يطلع على هذا الكتاب. يعني très intéressant que je conseille les frères, surtout ceux qui ont une certaine formation religieuse, surtout par rapport à hadith ou كذا, de lire ce livre, de lire des passages de ce livre-là. Ce livre il s'appelle Ihya Ulum al-Din. C'est un grand savant musulman, je pense du 6e siècle si je ne me trompe pas, qui s'appelle Abu Hamid al-Ghazali. Abu Hamid al-Ghazali, il a écrit ce livre-là, qui est vraiment un livre exceptionnel. حقيقة كتاب فيه من الدرر يعني الشيء العظيم. لكن في نفس الوقت en même temps dans ce livre-là, on peut trouver pas mal de hadiths qui ne sont pas authentiques. يعني في أحاديث كثيرة موضوعة وضعيفة وكذا. لكن سبحان الله الحمد لله أنه juste après Cheikh Abu Hamid al-Ghazali, il y avait un autre grand savant qui est considéré المجدد. النبي عليه الصلاة والسلام وعدنا أنه على رأس كل 100 عام يبعث الله لهذه الأمة من يجدد أمر دينها. Allah, le Nabi alayhi sallam, nous a promis qu'Allah subhanahu wa ta'ala, dans chaque siècle, pendant chaque siècle, Allah va envoyer soit une personne, soit un groupe de personnes. Et souvent c'est une personne, ou ça peut être un groupe de personnes, qui va faire revivre l'islam des musulmans. Pas l'islam lui-même, mais plutôt la religiosité des musulmans. التدين تاع المسلمين يصفي هذا الدين. الشيخ هذا c'est un grand cheikh qui s'appelle زين الدين العراقي. C'est un grand cheikh qui est considéré le mujaddid في القرن السابع, le 7e siècle. Il a pris ce livre de Abu Hamid al-Ghazali, l'Ihya, il a pris tous les hadiths, il a expliqué en bas lequel des hadiths est authentique et lequel des hadiths est faible. Alhamdulillah. Donc الإنسان اللي عنده شوية اطلاع ممكن يقرأ الإحياء بدون أي مشكل ثم يطلع في الأخير على ما أورده الإمام الحافظ زين الدين العراقي في مسألة الأحاديث. هل هذا الحديث ضعيف ولا هذا الحديث صحيح؟ Moi je voulais juste vous résumer un petit passage qui concerne الصيام. تكلم فيه أبو حامد الغزالي وسبحان الله من أروع ما قاله. هو الكتاب كله رائع لكن الصيام يقول سبحان الله الصيام ينقسم صوم الناس ينقسم إلى 3 أقسام أو إلى 3 مراتب. Le jeûne, pas le jeûne lui-même, mais le jeûne de nous, des êtres humains, notre jeûne à nous, il est divisé en 3 catégories. Donc la première, c'est la plus basse, la plus faible, et après vous avez la deuxième, et après vous avez la troisième qui est la plus haute. أحسن درجة هي الدرجة الثالثة. الدرجات هذه تبدأ بالدرجة الأولى. يقول وهو صيام العموم. C'est le jeûne que pratique la majorité des musulmans. إن شاء الله نحن نكون على الأقل من الدرجة الثانية إن شاء الله تعالى. لأن الدرجة الأولى يقول وهو الكف عن الطعام والشراب والجماع. C'est de s'abstenir de boire, de manger, d'avoir des relations intimes avec son épouse. Voilà son époux pour le mara. يعني الإنسان ما ياكلش وما يشربش وما تكونش بينه وبين الزوجة نتاعو علاقات جنسية. هذا صيام الناس كلهم، عموم الناس. وهذه هي أدنى المراتب، هذا أقل شيء. يعني اللي ياكل ولا يشرب ولا تكون علاقة بينه وبين الزوجة خلاص هذا كسر الصيام، ما عندوش أصلا صيام هذا. فهذه أدنى الدرجات. ثم بعد ذلك تأتي درجة أرفع. ونسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا نحن وإياكم إن شاء الله تعالى أن نرتفع لهذه الدرجة على الأقل. Au moins qu'on s'élève, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la force de pouvoir s'élever et élever avec nous notre jeûne à ce deuxième stade. الصوم الثاني يقول وهو صوم الخصوص. C'est le jeûne de l'élite.
ماهوش نتاع الناس كل، نتاع الناس مخيرهم الله سبحانه وتعالى. Ce sont des gens qui ont été choisis, sélectionnés, élus par Allah سبحانه وتعالى وهو صوم الخصوص. يقول هذم الناس يصومون عن الطعام وعن الشراب وعن الجماع، ثم يصوم لسانهم، اللسان نتاعهم صايم، ماهوش فقط المعدة، ماهوش المعدة والفرج أكرمكم الله فقط، لا، هذم عندهم درجة أرفع. اللسان نتاعهم صايم، والعين نتاعهم صايمة، والأذن نتاعهم صايمة، واليد نتاعهم والرجل صايمة، وسائر الجوارح تصوم، يعني لو reste des organes، الجوارح هي الأعضاء، وسائر الأعضاء صائمة. Cette deuxième catégorie, donc, ce sont des gens qui ne mangent pas, qui ne boivent pas, qui n'ont pas de relation intime. En plus de ça, leur langue jeûne, leur vision jeûne, leur ouïe jeûne, leurs mains jeûnent, et tous les organes, le reste de leur corps jeûne. وش معناها الإنسان يصوم بلسانه؟ كثير من الناس وهذه تقع لنا جميعا، تلقاني صايم ولكن quand je me rencontre avec مثلا خويا عمر ولا الحاج بلال on commence à discuter. Dans notre discussion on glisse، يزرق الإنسان وهو يتكلم، يزرق الإنسان يبدأ يتكلم على فلان وعلى علان، وهذه بارك الله فيكم هذه غيبة. هذه غيبة. الغيبة محرمة، ما هيش مكروهة. الغيبة ما هيش مكروهة، الغيبة حرام، والغيبة حرام، بل هي من أكبر الذنوب. parmi les plus grands péchés عندك الغيبة. قال الله سبحانه وتعالى يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Vous voulez manger, subhanallah, la chair de votre frère alors qu'il est mort, donc le cadavre de votre frère, vous êtes en train de le manger. Vous acceptez, subhanallah, cette scène, ce scénario-là, vous l'acceptez. الإنسان يتقزز منه. On n'accepte pas de voir ça. يقول كيفاش تقبل سبحان الله تتكلم في خوك المسلم. Exactement, tu entraînes n'importe quel musulman. Et je vais vous rajouter une chose que tous, alhamdulillah, vous connaissez. حاجة تعرفوها كلكم، ولكن أنا نذكر نفسي وأذكركم فقط. أنا جلست مثلا مع أخي بلال وقلت له يا أخي بلال أخي عمر البارح دار فيا كذا وكذا وكذا وتكلمت فيه، وأنا تكلمت بحق، يجي لا فيغيتي. هذه الأمور موجودة في عمر كلها. Je suis en train de dire la vérité. يقول لي أخي بلال، يقول لي أخي مراد أنت تغتاب في عمر. Tu es en train de faire الغيبة في عمر. نقول له ولكن c'est vrai ce que je suis en train de dire. يقول لي أخي بلال نعم هذه هي الغيبة. الغيبة c'est de dire des choses véridiques. هذه غيبة. هذا حديث النبي عليه الصلاة والسلام. Et tous vous connaissez حديث النبي عليه الصلاة والسلام. أن تذكر أخاك بما يكره. Tu cites, tu parles de ton frère d'une manière qu'il ne va pas aimer. Si ton frère était présent, il ne va pas aimer cette façon de parler de lui. أن تذكر أخاك بما يكره. الصحابة قالوا للنبي عليه الصلاة والسلام، قالوا له يا رسول الله وإن كان فيه ما قلنا. Ici c'était vrai ce qu'on était en train de dire par rapport à lui. قالوا إن كان فيه، si c'était vrai, فقد اغتبته، tu es tombé en plein dedans de الغيبة. وإن لم يكن فيه فقد بهته، هذه مصيبة أعظم. Je suis en train de الغيبة وتزيد فوقها الكذب. Donc غيبة plus كذب les deux sens، et en arabe on les appelle بهتان. Ça c'est encore plus grave. لكن كي تقول الشيء اللي حقيقة في خوك هذه هي الغيبة. لو خوك أنت فقط tu te poses la question. قول لو مثلا أخي فلان كان حاضر. Je me pose juste la question. Si mon frère était présent avec nous, est-ce qu'il aimerait la façon dont je suis en train de parler de lui? S'il n'aime pas, stop. حبس اللسان هذا. هذا اللسان يدي أناس كثر للنار يوم القيامة والعياذ بالله. Cette langue amènera, conduira le jour du jugement dernier énormément de gens en enfer. Et c'est pour ça que le sahabi Mu'ad, il posait la question au Nabi alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Il dit, Ya Rasulallah, awa mu'akhaduna bima naqul. Allah subhanahu wa ta'ala, on doit rendre des comptes à Allah subhanahu wa ta'ala par rapport à ce qu'on dit. Et le Nabi alayhi sallallahu alayhi wa sallam, subhanallah, tellement c'était fort ce qu'il voulait dire, قالوا ثكلتك أمك يا معاذ. Donc c'est vraiment fort en langue arabe. Subhanallah, tu oses poser cette question? Tu n'arrives pas à comprendre, c'est pas logique dans ta tête? Tu ne peux pas comprendre tout seul? الناس قال النبي عليه الصلاة والسلام ثكلتك أمك يا معاذ. وبعد il lui explique que les gens, Allah subhanahu wa ta'ala va les mettre, énormément de gens, va les mettre sur leur visage en enfer le jour du jugement dernier par rapport al hasa'id, donc les conséquences de leur langue. فالله يبارك فيكم. الإنسان إذا صام يصوم كذلك بلسانه، ما يبقى في صوم العوام.
صوم الأكل والشرب والجماع، وإنما يرتفع درجة. يصوم باللسان نتاعو، ويصوم خاصة بالعين نتاعو، خاصة في هذا فصل الصيف. سبحان الله، tu descends en plein en ville, même en voiture. سبحان الله، غير تهبط كش ما تقضي ولا كذا تقع عينك على 1000. Et sans exagération, je ne suis pas en train d'exagérer en disant 1000. Ton œil, subhanallah, tombe sur 1000 femmes. Presque, akramakumullah, هذا المكان الطيب, presque nues. Des femmes, subhanallah. Muslimat ou غير muslimat. Billahi alayka. Comment tu peux descendre en ville, ou là tu peux partir en marché, faire des courses, et tu peux vraiment prétendre que ton œil est en train de jeûner? C'est très très difficile. Wallah, ya akhi, tu passes toute ta journée à la maison et à la mosquée, لعل الإنسان يسلم. À peine tu mets ton pied dehors, العين نتاعك هذه تبدأ تفطر. Elle commence à remplir son jeûne, juste par le regard. هذه موجودة ونعيشها جميعا. خاصة حتى في البلاد الإسلامية، descend même en Algérie, au Maroc, en Tunisie, ou là ou comment, et va voir, subhanallah. العين هذه مباشرة تفطر. ثم السمع وفق لله وإياك. Après tu as l'ouïe. On doit aussi jeûner par notre oreille, l'ouïe. إذا إنسان تكلم, même si tu respectes le frère, il commence la médisance, et il commence le ghaïba, critiquer quelqu'un dans son dos, n'écoute pas, ya akhi. ما تسمعش. وإلا الأذن نتاعك هذه فاطرة. وإلا tu es en train de rompre le jeûne avec ton oui. قل له بكل أدب, avec respect, avec amour, avec fraternité à ton frère. قل له يا أخي, أولا tu es en train de faire quelque chose de mal pour toi-même, pas pour le frère que tu es en train de critiquer. Et deux, moi je ne peux pas te permettre de me rompre mon jeûne. Donc soit on change de sujet, je suis obligé de partir. ما تتكلم يا أخي. أنصحك أولا تدي فيها أجر في النصيحة, tu auras إن شاء الله récompense par rapport à la nasiha que tu es en train de faire à ton frère, ou أولا تنقذ نفسك, tu es en train de sauver ta personne, tu es en train de sauver ton jeune. ثم الله يبارك فيكم, بعد اللسان وبعد العين وبعد الأذن فيه اليد, فيه الرجل, وكل الجوارح, tout le corps doit jeûner. هذا rapidement, ça c'est juste un petit résumé, mais celui qui peut le lire c'est vraiment extraordinaire, exceptionnel. Ça c'est le deuxième degré. هذه الدرجة الثانية. نسأل الله وإياكم إن شاء الله نوصلنا فقط لهذه الدرجة الثانية. C'est très difficile. لابد من المجاهدة في الليل والنهار. Un effort vraiment pendant la journée, toute la journée, حتى يوصل الإنسان لهذه الدرجة الثانية. ثم عندك فيه درجة أرفع. Presque pour nous c'est impossible d'atteindre ce degré-là, mais il y a des gens, comme les prophètes alayhim salatu wassalam, ils arrivent subhanallah à atteindre ce degré-là. هذا الناس يصومون عن الأكل والشرب, donc ils ne boivent pas, ils ne mangent pas. يصومون عن النساء, العلاقات, donc il n'y a pas de relation intime. ثم العين نتاعهم والأذن نتاعهم واللسان نتاعهم واليد, tous ces organes jeûnent, et après ils ont encore un degré beaucoup plus élevé qui est le degré du cœur et des intentions. تلقاه toute la journée, من وقت الإمساك, dès le début donc de la journée du jeûne, حتى المغرب, وهو الفكر نتاعو, sa pensée, son intelligence, الدماغ نتاعو lié avec Allah subhanahu wa ta'ala. تلقاه في ذكر وفي حضور دائم مع الله, sans interruption. تلقاه وهو مرتبط بالرب سبحانه وتعالى, في ذكر دائم, في حضور دائم مع الله, un rappel non-stop, une présence, comme il a dit le Nabi alayhi salatu wassalam. Et ça c'est juste un rappel. Quand Jibril il est venu voir le Nabi alayhi salatu wassalam, Omar ibn al-Khattab, le hadith qui est dans l'Arba'oun al-Nawawiyyah, دخل علينا رجل, الحديث شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يعرفه أحد منا ولا يرى عليه أثر السفر. Il y avait quelqu'un qui rentrait alors quand il était en présence de Nabi alayhi sallam, des habits blancs, machallah, les cheveux noirs, machallah. Il ne faisait pas partie des gens qui habitaient Mecca al-Mukarrama. Et pourtant, on ne voyait pas les traces de safar. Ça se voyait pas que c'était quelqu'un de voyageur. Il ne venait pas de loin. Donc il ne venait pas de loin, il n'habitait pas fi Mecca al-Mukarrama. D'où il venait cette personne. هذا الشخص جاء فجلس إلى النبي عليه الصلاة والسلام, قعد قريب à côté de النبي عليه الصلاة والسلام. ثم أسند ركبتيه إلى ركبتيه, il a mis ses genoux sur les genoux à côté des genoux de النبي عليه الصلاة والسلام. ووضع كفيه على فخذه, il a mis ses mains sur le fakhir, donc les cuisses pas de النبي عليه الصلاة والسلام, ses cuisses à lui, d'après une explication. Et il commençait à poser la question à النبي عليه الصلاة والسلام. يقول له يا رسول, ما يقولش يا رسول, قال له أخبرني عن الإسلام. قال له النبي عليه الصلاة والسلام, الإسلام تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله, الصلاة, الصيام, أركان الإسلام الخمس. أخبرني عن الإيمان.
قالوا الإيمان إيمان بالله والملائكة، ذكروا ثم أخبرني عن الإحسان، فأخبره عن الإحسان، هذا محل الشاهد. قال له أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك.